taux naaiv aengx buatc norm zorng heuc njang nyei. Da'gemh nzueic gorx loh. Maaih gaengh heuc mbiouh deix. Zorng njang naaiv, mangc daaih dongh deix la'bieiv naaiv ninh haih cuotv jiex miev mv bei. Ziux mangc gaax. I huaav buoqv dongh yietc zungv gemh nzengc oc, naaiv dorngx naaiv. Dongh nyungc la'bieiv lorqc, naaiv ninh haih cuotv jiex ndiangx naaiv la'haic mv bei. Ih satv naaiv, ih siqv. Hnangv mbuo zorng, hnangv mbuo zorng, mbuo zorng cuotv deix nyiev hnangv nor. Nyiev dienh hnangv. Aav, butv gemh naaic. Jangx yie wuov nor dorngx wuov daaih. Biauv naaic, huaav huaav deix daaih. Naaiv jaax daaih ndaamv deix nyei, mbuo buatc naaiv maaih la'bieiv camv daaih mingh dipc jienv ndau ninh gauh jienv bei ndaamv guangc, ndaamv daaih mingh dox jauv laaix. Deix gemh jangv nyei oc, bieqc jiex huaav bun naaiv jaa zangv jienv bun, mv bun mienh zoux ndeic. Baac maaih mienh yaac nzemx mv maaih buov dorngx zoux, dongh zoux fai zoux nyei lorqc. Butv gemh nzueic oc naaiv. Naaiv cuotv nyungc nyiev hnangv deix gemh naaiv, deix zorng naaiv, maaih norm zorng naaiv ganh hnangv nor. Jiex mv maengx bung yaac daaih hnangv norm qiex hiuv njang. Cuotv nyungc ga'naaiv miev, miev naaiv duqv nyungc miev mv bei. Nyei cie hietv jienv maengx wuov. Jiex maengx ziux mangc gaax. Ziux mangc gaax maengx bung, buatc hiuv njang naaic, hnangv bung fai mv hnangv. Naaiv maaih hnoi gorngv diuh ndie lorqc naaiv. Mv baac diuh daaih yie diex gorngv diuh mv buatc maaih. Naaiv hnamv daaih mv maaih baac yie mbuo naaiv deic-bung. Ih hnoi naaiv yie daaih lorz diuh miev, lorz diuh ndie, baac hiuv duqv maaih mv maaih mv bei, mv gaengh bieqc lomc. Aav, buoqv zorng mbong mbong, gemh nzengc. O, naaiv ninh mbuo corc dorh nyungc ndiangx zuangx jienv naaiv loh. Naaiv nyungc ndiangx naaiv ziangh ndau henv nyei la'bieiv mv baac ziangh duqv. Dorh nyungc ndiangx zuangx jienv naaiv, maaih deix duqv zuangx lauh hlo deix loh. Jangv haic oc, gemh aac. Bieqc huaav buoqv dorngx. Gemh oc. Mbuo yaac maaih ndaangh haic wuov. Daaih maaih deix jiex ndiangx la'haic. Oix baeng fatv deix deix mangc gaax mv baac mv haih daaih. Bung naaic maaih deix kuv zuangx jienv lauh aqv. Mingh ndiangx. O, norm zorng naaiv gengh njang haic oc. Naaiv yiem gemh gu'nyuoz mv baac deix norm zorng naaiv gauh hnangv nor. Zorng njang. Ziex buov dorngx naaic maaih jienv. Maaih orv nyei waac. Liuz wuov deix naaic, mbuo mangc jienv deix. Diuh diuh nyei wuov, naaic jiex ndiangx, heuc jiex ndiangx. Fatv deix liuz, mangc fiev diuh diuh nyei naaic, fomv naaic. Mv diuh yietc ndaangh mbuov, domh ndaangh buoc. Naaiv deix maaih diuh. Naaiv deic-bung aeqv, deix zorng hlaang jiex hnangv lorqc mangc daaih. Cuotv liuz nor.